Apha ke sicelwe uba senze lula ulog onebase engu-3 ka-27 x. So eyona nto esingayiqaphela apha, singayibona uba le nto seyilula ngokwaneleyo, kodwa ke masithemba into abafuna siyenze ukuba sisebenzise ntoni? Imithetho ye-logarithms ukuze siyenze ibonakale mhlawumbi inzima ngakumbi. Kodwa ke andiyazi, sakhe siyijonge ke xa sisonke. So ithetha kuthini na imithetho yee-logs? Ithetha ukuthi le nto u-3, ukuze sifumane u-27x, simonyusa ngabani na u-3 wethu? Uzukhumbule ke uba sawukwenza lo mthetho ufana nalona ongulog log base b kabani? Ka-a umphindaphinde ngo-c. So le nto iyafana no-log ka-base b ka-a, uze loo nto ilinganise no-log ka-base b ka-c. So ithetha ukutsho ke, so nale nto ke isuka ngqo kanye kanye phaa kulaa nto. So ithetha ukuthi xa sinamanani amabini anebase afanayo, singayisebenzisa intoni? Ukudibanisa ii-exponents zethu. So siza kwenza loo nto ifanayo ke naphana ke. So sizayifaka phana. Uzukhumbule ke iba ilula ngakumbi xa uyazi into yoba ulog onobase b ka-a umphindaphinde ngo-c ulingane no-x. So le nto lena apha singayibhala ngoba ngu-x. So masithi lena ilapha ke ingubani? Ingu log base b of a uzawuba ngu-y. Masike sithi ke ngoku le yokugqibela elapha izawuba ngu-z. So ulog base b of c ulingana no-z. Ndizama ukucacisela uba lo mthetho usebenza njani na. So sawuyazi apha ekuqaleni uba le nto ilapha ekuqaleni isinika ntoni? Sizayazi uba isinika uba u-b omonyuse ngo-x usinika bani? U-a umphindaphinde ngo-c. Uzukhumbula lo imithetho ye-logarithms. So lena ilapha yona isichazela ntoni? Isichazela uba u-b to the power y uzasinika u-a, ze lena isichazela uba u-b to the power z uzasinika u-c. Mandike ndenze ke ngombala ofanayo oluhlaza. So uzuqonda uba ndizama ubhala le nto okanye esiyibhale apha, kodwa ngoku ndiyenza ngantoni? Ndiyibhala ngokwe-exponents endleleni yoba ndiyenze ngantoni? Ngokwe-logarithm. So u-b to the power z uzolingana no-c. So le nto ithetha nqwa into enye nale phaa phezulu. So nalena ithetha into enye, ize iphinde nalena ithethe into enye. Mandithi ithetha into enye ebhalwe ngohlobo olwahlukileyo. So siyayazi kaloku uba u-a ulingana no-b to the power y, kwaze u-c wakho abe ngu-b to the power z. So singakwazi ubhala kaloku uba u-b to the power x ulingana no-b to the power y kula a uphaka lowa, phinde u-c wakho abe ngubani yena? Abe ngu-b to the power z. So siyayazi ke ukuba kwimithetho yethu ye-exponents uba xa sine-base ezifanayo siziphindaphinda ke, sizofumana ubani? U-b to the power, izoba ngu-b to the power y plus z, kuba kaloku xa zifana iibheyisi zakho udibanisa ii-exponents. Uyawazi lo mthetho we-exponents. So u-b to the y uphindaphinda no-b to the power y, ingulaa nto phaa. So u-x ke ngoku ungambeka ngoba u-x ulingana no-y plus z. So kuba kaloku oo-b bakho bonke uyabasusa kuba bayafana ezantsi. So bendifuna ke into ebendizama ukuchazela yona apha kuba le nto singayenzani? Singayiveza nangezinye iindlela. Singayiveza ngohlobo lwe-exponents kwaye singayiveza nangohlobo le-logarithm. So le nto icacisa kanye le nto esenze phaa phezulu, okanye siyinika, sathi siyinika ntoni? Siyinika ixabiso layo okanye ivalue yayo uba ithetha ukuthini kanye kanye. So siza kwenza into efanayo nalapha nale. Besiyenza kweli cala ngapha. So siyazi uba izoba ngu-log base 3 ka-27 phindaphindwe ngo-x. So le nto siyayazi uba iyalingana nobani? No-log base 3 ka-27, uze uyidibanise no-log ka-base 3 ka-x. Ngolo hlobo ke ungazixelela ngoba mhlawumbi ubuyigqiba. So lena ungayibeka ke, ungayichaza kuba iyasibuza kakuhle uba ngubani into onyusa ngayo u-3 uze ufumane u-27, ngumthetho we-logarithms. So uzukhumbula uba u-3 to the power 3 nguye osinika u-27. So le ilapha singayibhala ngoba ngu-3, singayibhala ngoba ngu-3, okanye ke mani masithi siyayolula ngolaa hlobo. Ubungayiyeka kule ingaphezulu, kodwa ke umunga of 27 uzawuba ngu-3, kuba uyazibuza uba u-3 umonyusa ngabani ukuze ufumane u-27. So izawuba ngu-3, uze ushiyeke ke ngoku no-log base 3 ka-x, kuba kaloku awunoyichaza yona uba ungayisaphi na. U-log base 3 of 27 x ulingana nqwa nale nto endiyibhale ngapha. So ungabona ke uba ethe uba le nto bebeyifuna. So ungalwa ke uthi asiyibone ilula, kodwa ke yenye indlela ongayibhala ngayo leya usebenzisa imithetho ye-logs.